Hello, good morning, sobke welcome kuri ase. Aji laga khobor janai di ase. Dimapur Police khan pra duita separate incidents te chor kura accused duijon ke jua kali Wednesday te arrest kurishe koi ase. Ekjon manu laga naam toh hoile Tibuso Luhan, 20 sal, tai toh hoile Naga Chan Busti, Karbi Anglong District laga thakishe koi kena janai dishe. Accused manu pra Christian Institute of Health Science and Research ke chor kurishe koi kena janai dishe. Etu laga opor te Diphupar Police Station te case register kuri kena thakishe koishe. Aro bi Dimapur Police khan pra Thilike Busti te thakia laga Ripot Longkumer koi kena 31 sal ke property chor kuri lua laga opor te arrest kurishe koi ase. Aro etu laga connections te Diphupar Police Station te case register kuri kena thakishe koi kena janai dishe. Aro bi Dimapur Police Station pra extortion laga mamla opor te ekjon accused manu ke arrest kurishe koi ase. Tai laga naam toh hoile Nikitu Kiba, 24 sal thakishe koi kena janai dishe. Tai laga khilaf te criminal case register kuri kena etia investigation jai ase koi ase. Tai ke BNS laga section 308(2) laga hisab te book kurishe koi kena janai dishe. Myanmar Naga Self Administered Zone te thakia laga Kamoi Busti te Indian Army khan pra drone strike kura laga opor te Global Naga Forum khan pra jua kali Wednesday din te civilian area ke target kuri kena drone strike kura laga opor te United Nations khan ke investigation kuribole laga appeal kurishe koi ase. Statement te Wednesday din te forum khan pra global human right body nohoile Government of Myanmar ke attack kura laga opor te condemn kuribole laga janai dishe. Etu he nohoi kena aha laga samay te civilian area te harm kuribole prevent kuribo koi kena janai dishe. Forum laga report hisab te residential area te tinta drone laga bomb giraishe koi ase aro ekta kacha ghor bia kuri dishe koi ase. Etu la bitor te thakia laga ekta bura aro tai laga grandson bacha toh hoile eku jokhom napai kena olabole parishe koi ase. Etu laga incidents toh hoile ekta disturbing ase koishe aro same busti te bar bar pra strike kura toh hoile ekta escalation kura laga signal ase koishe. Forum khan pra last year October te 27 years old student ekta aro 7 years old bacha ekta ke morai dia aro bishi jon manu ke jokhom kura laga opor te bi yat te lai kena janai dishe. Etu laga strike toh hoile unacceptable aro military power abuse kuri ase koa la janai dishe. Deputy Commissioner Tseminyu pra janai di ase ke Tseminyu District te thakia laga kunba manu nohoile group khan pra Nagaland Money Lender Act 2005 laga under te concerned authorities khan laga valid license naloi kena illegal money laundering te engage kuri kena ase koi ase. DC pra sob manu ke janai di ase ke etu act laga under te valid license nathaki kena money laundering business kuri thakia toh hoile illegal ase koi ase. DC pra koi ase ke license nathaki kena etu nishina laga practice kuri na thakishe koile toh etu manu ke 6 months jail nohoile 2500 fine lobo koi ase. Nohoile bi 6 months jail te bi rakhibo aro fine bi mangibo koi kena janai dishe. Naga Councils Dimapur khan pra janai di ase ki April 15 pra shuru kuri kena Dimapur jaga te kiman ta dukan malik khan ase etu khan ke janai di ase ki nijor laga jaga toh hoile saf safai kuri kena thakibole laga janai dishe. Wednesday din te press release issue kura ke councils pra janai di ase ki sanitations laga opor te bhal pra kam nokura karne public khan laga complaints toh hoile bishi ahi ase koi ase. DMC laga under te civic management improve nokura laga opor te khushi napa laga kotha bi janai dishe. Unpleasant conditions toh hoile etia bi continue kuri ase aro sanitary maintenance toh hoile eku improvement kura laga nidikhi koi ase. Etu karne councils khan pra Dimapur City Cleanliness Campaign toh hoile launch kurishe koi ase aro sob dukan malik khan ke nijor laga jaga khan toh hoile saf safai rakhibole laga janai dishe. Campaign toh hoile April 15 pra shuru kuri kena thakibo koi ase. Councils khan pra sob dukan malik khan ke janai di ase ki nijor laga nara aro footpath khan toh hoile nohoile bi nijor laga dukan bahar toh hoile saf safai hudai rakhibole laga janai dishe. Councils khan pra janai di ase ki etu laga opor te tai khan pra bhal pra monitor kuribo koi ase aro manu khan pra jodi etu laga opor te initiative noloishe koile toh defaulters laga khilaf te remark thakibo koi kena janai dishe. Etu karne sob stakeholders khan ke Dimapur city toh hoile safa safi rakhibo karne cooperation dibole laga janai dishe. US, Israel aro Iran laga majo te war jai thakia laga opor te eneka update janai di ase. Jua kali Wednesday te Donald Trump para janai di ase ki US, Israel aru Iran laga majo te 2 weeks karne ceasefire hobo koi kena janai dishe. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu para Donald Trump laga decision opor te support kuri kena tai para janai di ase ki 2 weeks laga majo te Iran ke strike kura toh hoile suspend kuri dishe koi kena janai dishe. Hoile bi Lebanon ke Hezbollah logote war jai thakia toh hoile continue jai thakibo koi kena janai dishe. US aru Iran laga majo te agreement, ceasefire agreement kura laga piche te bi Iran te thakia laga Indian embassy para Indian nationals khan ke Iran chari kena jabole laga janai dishe. Embassy para advice kuri ase ki Indian nationals khan etia bi Iran te bishi bhag manu ase koi ase. Embassy khan logote coordinations kuri kena embassy para ki rasta te jabole laga directions di ase, tate jabole laga janai dishe. Tai khan para janai di ase ki embassy logote coordination nohoile consultation nathaki kena international land border te approach kuribole eku attempt nakuribole laga bi janai dishe. Aji la khobor toh eman te rakhi di ase. Jodi kunba manu notun sai thakile morom para subscribe, like aru share kuri dibi koina request kuri di ase.